vaatama Tallinna uudiseid teisipäeval 11. mail. Tallinnas on kasvanud jalgrattavarguste arv. Eriti halb on olukord Kesklinnas ja Põhja-Tallinnas. Terve tänase päeva on meid rõõmustanud kaunis rannailm. Kuid kas Tallinna rannad on päevitajate tulekuks valmis? Neil ja muudel teemadel kohe räägimegi, kuid esmalt toome teieni vaktsineerimise uudised. Praeguseks on üle riigi vaktsineeritud vähemalt ühe doosiga umbes 35% elanikkonnast. Plaan on sügiseks saavutada 70%-line vaktsiiniga hõlmatus. 17. mail avaneb digiregistratuuris kõigil soovijatel võimalus end vaktsineerimisele registreerida. Kas suure huvi puhul jätkub ikka kõigile doose ja kes kohe endale aega ei saa, millal neil võimalus tekib? Tuleval esmaspäeval saavad kõik vähemalt 16-aastased hakata digiregistratuuris endale vaktsineerimisaega jahtima. Et ennetada ülisuurt tormijooksu ja digiregistratuuri kokkujooksmist, tekib kõigile 40 plus vanuses inimestele see võimalus juba ülehomme. Kui ülehomme ja esmaspäeval esimesed ajad avatakse, võib eeldada, et soovijaid on palju. Ja kel pole internetis registreerimisel piisavalt nobedad näpud, ei pruugigi kohe endale aega saadagi. Ajad tekivad järk-järgult, et nad tekivadki järk-järgult sinna, neid laetakse järjest üles vastavalt riiki saabuvatele vaktsiinidoosidele ja vastavalt sellele, mis on see konkreetne eraldis, mis me saame esimeste dooside peale teha, et teise doosi arvestus peab käima, nii et ajad tekivadki järk-järgult. Seega tasub varuda kannatust ja hoida jätkuvalt digiregistratuuril silma peal. Oleme vaadanud üle tarnegraafiku, teinud vajalikud arvutused, et kõik Eesti täisealised inimesed, kes seda soovivad, saavad mai ja juuniku jooksul igatahes vaktsineerimise võimaluse, vähemalt ühe doosiga ning siis suve jooksul teise doosiga kaitstud. Uurisime ka noortelt endilt, kuivõrd nemad on vaktsiinist huvitatud ja kas ehk plaanivad nad end kohe esmaspäeval registreerimiseks arvuti taha valmis seada. 100% kindlalt koheselt. Ma olen juba ühe korra vaktsineeritud, et ma olen juba 3. juunil test vaktsiini saama, et jah, kindlasti. Kas teil on ka eelistus, millist vaktsiini te soovite? Ilmselt Pfizerit, sest selle kohta olen kõige rohkem nagu head kuulnud, selles mõttes, et kõige kindla valik. Tahaks, aga ma ei julgeks väga midagi enne teha, kui on suuremalt või laiemalt noored saanud. Et ei tea, mis tagajärjed on. Jah, et uuriks sügavamalt ja vaataks, mis tagajärjed kaasunud sellega. Vaktsineerimine hakkab Tallinnas lisaks haiglatele ja perearstikeskustele uuest nädalast toimuma ka kahes vaktsineerimiskeskuses. Mustamäel kultuurikeskuses Kaja ja Lasnamäel Tondiraba jäähallis. Endal aega broneerides saab iga üks ka teha valiku, millist vaktsiini ta eelistab. Iru hooldekodu on pikalt oodanud, et lisaks sotsiaalabile saaksid nad oma klientidele koha peal ka esmast arstiabi pakkuda. Nüüd on sellega jälle samm edasi liigutud. Nimelt pandi täna nurgakivi õendusabi üksuse hoonele. Vajadus hooldekodu teenuse järgi suureneb aasta-aastalt. Lisaks eakate hooldusele tõuseb ka nende meditsiinilise abivajadus, kuna krooniliste haigustega elatakse kauem. Meil elanikkond vananeb, aga tervena elatud aastad ei pikene mitte. Ja meil on tarvis niisugust integreeritud sotsiaal- ja tervishoiu teenust, mis kataks siis suurenenud hooldusvajaduse. Uude hoonesse tuleb 6 osakonda, kus on 51 kohta statsionaarsele õendusabile, mida koostöös Lääne-Tallinna keskhaiglaga hakatakse osutama. Lisaks 10 kohta hospiitsteenuse osutamiseks ning 34 uut dementsusega patsientidele mõeldud kohta, mis on keskkonna ja tehnoloogiaga nende tarbeks läbi mõeldud. Kui me räägime näiteks dementsete hooldekodude kohtadest, siis selles osas on Eestis tugev defitsiit, sest dementsusega patsiendid nõuavad rohkem personali tähelepanu, nõuavad erilist ruumilist lahendust, et oleks, nende jaoks oleks mugav ja hea olla. Ka Iru hooldekodu asukad on uue hoone pärast põnevil. Neile on oluline teadmine, et kui nende tervis peaks halvenema, saavad nad abi samast majast ning ei pea haiglasse minema. Patsientid ka juba räägivad ja vaatavad aknast välja, et nüüd tuleb õendus ja hooldus ja kui lähevad kehvaks nende tervis, me saame kõigepealt viia sinna. Kiirabi käib siis meil ka vähem, sest me saame esimesed ravivõtted teha oma õendus osakonnas. Nad ei taha siit ära minna, näiteks kui viimegi siit haiglasi, siis ärge viige, ma tahame siia jääda, aga nüüd on ju kohe üle õue saame viia ja see on väga tore. Õendusjuhi sõnul on nõudlus juba nii suur, et uued kohad täituvad kohe. Õendusabi üksuse hoone ehitatakse kahe maapealse korrusega ja see ühendatakse olemasoleva ehitisega.
Jalgrataste varastamine on Tallinnas moodi läinud. Eelmise aasta aprilliga võrreldes on varastatud üle 50 ratta rohkem. Enamus neist pandi pihta Tallinnas. Kolmandik rattaid langes varaste saagiks kesklinnas, kus neid võeti 4 kuuga 44 mulluse 12 asemel. Kõige kuumemad kohad, kus rattaid varastatakse, on kesklinna ja Põhja-Tallinna kortermajade trepikojad. Asjatundjate soovitus on ratas igal juhul lukustada. Kui nüüd ratas lukku panna, siis tuleks kindlasti panna läbi raami, kuhugi siis ümber, kas on jalgrata hoidja, peenem post või kas või mitu jalgratast omavahel kokku. Ja ükski lukk ei ole lõputult tugev, aga ta on kindlasti oluliselt tugevam ja turvalisem kui ütleme selline trosslukk. Kolmveerand Eesti rattavalgustest pannakse toime pealinnas. Eelmisel aastal teatati politseile 609 jalgrattavargusest. See on 93 ratast tunamullusest rohkem. Ma nimetaks seda võimalusvarguseks, et vargapois, kui ta näeb midagi kergesti kätte saadavad, siis ta võtab selle ära. Ja rattad on kahjuks praegu väga kergesti kätte saadavad. Nüüdsest on ka kaotatud ja leitud asjade puhul uus kord ja aasta otsa omanikud olnud esemed lähevad kohalikule omavalitsusele. Tallinna puhul hakkab neid asju haldama munitsipaalpolitsei. Uskumatu, aga nende leitud asjade seas, mis mupole asja üle anti, on terve hulk jalgrattaid. Olles täna just hommikul ladu vaatamas käinud, et kuna nüüd uus ports asju tuli, siis me juba aktiga võtsime üle 68 jalgratast. Ja tuleb tõdeda, et need on tegelikult täiesti komplektsed, täiesti sõidukõlbulikud, nii et isegi rehvid pole tühjad. Seega tasub politseist ikkagi läbi käia ja vaadata, ega teilt varastatud ratas juhtumisi politsei varakambrisse ei ole jõudnud. Tallinna rannad on suvehooajaks juba valmis. Pirita rannas veeti laiali veel pinke ja riietuskabiine. Stroomi rannas ootab päevitajaid uus liiv. Rannahooaja ametlik algus on 1. juunil, aga nagu näha, siis ilusad ilmad on esimesed päevitajad juba randa meelitanud. Te olete nii pruuned, kas te olete juba pikalt rannas käinud? Ei, ma olen esimest korda rannas, aga ma olen loomult nagu tumedam. Pirital käivad ettevalmistused rannahooajaks maikuu algusest. Rand peaks korras olema 15. maiks. See tähendab seda, et siis liivaala on läbi sõelutud, on pandud inventari all pean siis silmas riietuskabiine, istepinke, kiiged, vedrukiiged, mänguväljakud tuleb survepesuga üle pesta. Olulisi uuendusi Pirita rannas sellel suvel ei ole. Küll on neid aga oodata lähiaastatel, sest õige pea kinnitatakse lähialaplaneering, mis lubab metsa alla ehitada statsionaarseid kohvikuid. Kas siin võiks suvel olla mingisuguseid lisateenuseid juures, et või on kõik piisav olemas rannas? Ei oska nii öelda, tähendab, kuna mina olen kohalik inimene ja mul ei ole mingi erilisi teenuseid siin vaja lihtsalt. Võtad elementaarsed asjad kaasa, mis vaja need lujuma minna ja nii edasi. Kas Stroomirand on suvehooajaks valmis? Täna päeval oli rannas askeldamis palju, ainukene oli kõva tuul, mis päevitajaid pisut segas. Ma mõtlengi, kas jään pikemaks või jää. No, kaua te olnud olete juba? Paar tundi. On see nüüd täna esimene päev või? Ja, täiesti esimene. Mul oli plaanis see suvi rohkem päikest võtta, siis tulin varakult randa. Võibolla inimesed talvel kõndisid mööda, ei pannud tähele. 3400 tonni peent liiva on juurde toodud. Kogu rand on saanud täiesti uue ilme. Meie vana hea kohvik on saanud uue nime, nüüd kannab ta inglise keeles valge maja nime. Ja nagu näete, on ka terass avatud ja omanikud mõtlevad juba isegi terassi laiendusele. Rannavalve saabub randadesse 1. juunil. Seni peab ise olema hoolas ja eriti tuleb silma peal hoida lastel. Tuvipark sai 10 erineva jõumasina võrra rikkamaks. Välijõusaalis on ka spetsiaalselt puuetega inimestele mõeldud vahendid. Trenni saavad teha igas vanuses inimesed ja kasutada ka erinevaid raskusi. Personaaltreeneri abil proovisid 2 ratastooliga tulijat, kuidas jõuväljakul tegutseda oleks. Tegelikult eks see kohandus just, et kuidas linnakud asjad on kohandatud selle erivajadusega inimese jaoks, kui on võimalik. Saab tooliga ligi ja saab siin asju teha, siis saab teha, aga kui on kuskil trepid ja kõrged ära kivid ja asjad mingi tees, et saa, siis hea teha. Eks ta. Siin tundub on sellega ikka mõeldud, et tooliga saab vähemalt ringiratast liikuda. Linn on jõuväljakuid jõudsalt juurde loonud.
Huvipargi väljak ehitatigi nii, et sinna pääseks kergesti ka ratastoolis ligi. Kui mingi asi sobib kasutamiseks erivajadustega või liikumispuudega inimestel, siis ta sobib tegelikult kasutamiseks kõikidele teistele, ka lastele ja tegelikult ka eakatele. Et selles mõttes on meil selle jõulinnak üle eriti hea meel. Ehk iga rista juures on ka joonis, et mida ja kuidas treenida, on alati parem, kui keegi sulle ette näitab. Pinguta siit rinnalihast. Just. Ja tule ilust arvult alla. Just. Sellega saab ilusad rinnad, jah? Nii. Hakkad lihtsalt lükkama üles, tirima nagu. Nalja teete või? Nii, nii. Ja proovi lihtsalt, tegelikult on lihtne, et sa just natuke valesest tahtsid tõmmata vist. Et sa pead kõrvale lükkama lihtsalt. Ja nüüd jälle. Tegelikult on lihtne, jah? Aa, nüüd tundub lihtne, jah? Just, just. Aga natuke rahulikumalt alla, jah? Aha. Et tempo pigem alati natuke aeglasem kui see, et me hakkame kiirustama. Ah. Nii. Ja nüüd teed tõmbe rinna suunas. Hopsi, just. Ja mis siin ülesane praegu siin on, on see, et sa tõmbad rinnaga ette, õlad taha, abalud kokku. Aina. Nüüd on lihtne, nüüd mõlemad jalad õhku. Üks ja kohe maha tagasi. Just. Ja täpselt niimoodi jälle. Teha 10-15 kordust. Ikka lihtne, teeme 20 kordust. Lõpuks 100 kordust, kui ta raskeks läheb. Just. Kuni läheb raskeks, jah? Lõpuks läheb raskeks väga. Arvat võib, jah. Nüüd olen tiiru nendel asjadel ära teinud ja natukene väsinud lihased on, aga tunne iseenesest on hea. Ilm on erakordne ka homme. Nimelt ennustatakse, et homme purustatakse senine sooja rekord. Nii et räägime nüüd lähipäevade ilmast. Ööl vastu homset on selge ilm. Puhub lõuna ja kagutuul 4-9 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 11-13 kraadi. Homme päeval on päikesepaisteline ja kuiv ilm. Puhub lõuna ja kagutuul 4-9 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 22-25 kraadi. Ööl vastu neljapäeva on selge ja kuiv. Õhutemperatuur on 8-10 kraadi. Neljapäeval on vahelduva pilvisusega ilm. Võib sadada hoovihma ja olla äikest. Õhutemperatuur on 19-22 kraadi. Ööl vastu reedet on vahelduva pilvisusega olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur on 9-12 kraadi. Reedel on vahelduva pilvisusega ilm. On hoovihma võimalus. Õhutemperatuur on 17-18 kraadi. Tallinna uudised tänaseks lõpetavad. Kaunist õhtu jätku ja kohtumisene juba homme, ikka kell 18.45.